Ich brauch Beißung. Oi? Boa. Ficando ataque ali. Passa pra cá. Oi, tem hate ligar. Short, short, short. Oi? Let's go. Top it. Nei, han var líka öll til að kampa. Smokkvöld. Það er sér alveg með það. Ég sé út. Ok. Heyri. Heyri, minni. Vindur. Sjálfleg. Skáld. Lalli. Fott. Skáld fyrir þennan. Vindur.